بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. الدرس 57، 57-гӀа дарс. نموذج إعراب التمييز، тамйизи иӀраб дари, иӀраб далари кеп, разбори яри кеп ю. شرب المريض ملعقة دواء، хӀара масал ду. Цомгуш волчо мелла Ӏайг. Ӏайг цу ю цо мелларг, دواء молха ду. ХӀинца иӀраб лучу хенахь, شرب фиӀлун ю, المريض фаӀил ву, ملعقة мафӀулун бихӀи ду. А دواء аьллачу хенахь иза تمييز, тамйиз ду. Тамйиз и ша билгал диш дерг элира-кх вай, билгал диш дерг. تمييز منصوب, насб дина тамйиз ду иза, وعلامة نصبه, цу насб хилар билгало, الفتحة الظاهرة على آخره. Цуьнан чаккхенгахь гуш йолу фатхьа ю. ШолгӀа масал: شربت رطلا لبنا, ас мелла цхьа ритӀал. Цхьа ритӀал барам бара-кх вай, ах кийла ца буьйш. Ас цхьа ритӀал мелларг хӀун ю? لبنا, шура. Или رطل لبن, идафат йина ю, رطلا من لبن ю. Царна кханний иӀраб дийца гӀерташ ву иза. شربت фиӀл ю, а ту иза фаӀил ву, رطلا мафӀулун бихӀи ду, а لبنا تمييز منصوب, насб дина тамйиз ду иза, وعلامة نصبه, цу насб хилар билгало, الفتحة الظاهرة على آخره. Цуьнан чаккхенгахь гуш йолу фатхьа иза насб хилар билгало ю боху. لبنا аьлча. Цул тӀаьхьа الفتحة الظاهرة على آخره. То есть رطل لبن ду хӀинца. رطل لبن хилча муха хуьлу? رطل аьлча مفعول به منصوب, мафӀул бихӀи ду иза насб дина. وعلامة نصبه, цу насб хилар билгало, الفتحة الظاهرة على آخره, цуьнан чаккхенгахь гуш йолу фатхьа ю. وهو مضاف, иза мудоф ду. А لبن аьлча مضاف إليه, мудоф илайхӀи ю иза, مجرور, жар дина, وعلامة جره, цуьнан жар хилар билгало, الكسرة الظاهرة على آخره. Цуьнан чаккхенгахь гуш йолу касар иза жар хилар билгало ю боху, لبن аьлла. ХӀинца цунна иӀраб лучу хенахь тамйиз ца олу. Ну, делахь тамйизи маьӀна цуьнга гучудалахь а. Мудоф илайхӀи олий Ӏад дуьту иза. Ну, маьӀна-м, тамйизи маьӀна гучудолу цунна. А من لبن аьллачу хенахь من حرف جر, жар деш долу хьарф ду иза, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ду иза, хийца а ца луш сукун тӀехь. لا محل له من الإعراب, иӀраб даларехь кхин меттиг яц. А لبن аьлча اسم مجرور, жар дина исам ю иза, بمن ца. وعلامة جره, цуьнан жар хилар билгало, الكسرة الظاهرة على آخره, цуьнан чаккхенгахь гуш йолу касар ю. والجار والمجرور. А оцу меттехь долу жар мажрур. من لبن ду-кх иза. ХӀара жар ду من, а لبن мажрур ду, шена жар динарг. И жар мажрур متعلقان, хоттаделла ду, بصفة محذوفة, дӀадаьккхина долу сифатций, تقديره, лоруш ду боху, كائنا. Каин ду боху оцу меттехь лоруш, цуьнан сифат, цуьнца хоттаделла ду боху иза. ТӀаккха муха хуьлу иза? شربت رطلا كائنا من لبن, иштта хуьлу иза. Каин эццехь хилча. غرست ثلاث شجرات. Ас дӀадийна кхо дитт. غرست фиӀл ю, ت фаӀил ву, ثلاث مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره وهو مضاف ду иза. Цуьнан иӀраб вайна хууш долу дела маьӀна ца до ас. شجرات مضاف إليه ду иза, مجرور, жарра а дина, وعلامة جره Цуьнан джарр хилар билгало الكسرة الظاهرة على آخره. Цуьнан чаккхенгахь гуш долу касра ду. اشتريت 20 كتابا. Ас эцна 20 жайна. اشتريت فعل، ت فاعل، 20 مفعول به، كتابا аьлча تمييز منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. КхидӀа: رأيت 15 فارسا. Суна гайна 15 говрабери. Всадник, 15 всадник гайна суна. Суна гайна 15 говрабери. Иъраб иштта ду цуьнан. رأيت фиӀл ю, ت фаӀил ву, 15. ХӀинца хӀокху меттехь само ян еза, 15 аьлла иъраб лучу хенахь, عدد مركب, мураккаб Ӏадад ю иза. Мураккаб верг, иза дагардарца цхьаьна кхетта долу дешнаш ду. Ши дош гуш дуй шуна, 15. Иштта цхьаьна кхетта дешнаш ду уьш, дагардеш долу числошций. مبني على الفتح الجزئين. Мабни ю иза фатхьай тӀехь, على الجزئين, шинний дакъа дуй, шинний 15 бохуш долу, шинний декъа фатхьай тӀехь мабни ду иза боху. То есть мабни борг хийцалуш дац иза. في محل نصب مفعول به. Махьаллехь насба а ду цуьнан, насбай метта а ю иза, мафӀулун бихӀи ду иза. А فارسا хилчи, تمييز منصوب, насб дина тамйиз ю, وعلامة نصبه, цуьнан насб хилар билгало, الفتحة الظاهرة على آخره, цуьнан чаккхенгахь гуш йолу фатхьа ю. Сиха ю шуй? جاء 99 رجلا. Хьавеана 99 стаг. جاء фиӀл ю, تسع фаӀил ву, кхидӀа. وتسعون. الواو, вов, حرف عطف, Ӏатф хьарф ду и вов. مبني على الفتح لا محل له من الإعراب долуш. Фатхьай тӀехь мабни ду иза, иъраб даларехь кхин меттиг яц оцу вове, ва аьлла. تسعون عطف على تسع. Оцу تسع бохучунна тӀе Ӏатф дина ду иза. Цунна тӀехӀоьттина ду иза. مرفوع مثله, цунах тера рафӀ дина. ХӀокхунна рафӀ дина, цуьнан хьалха долу маӀтуфан рафӀ дарх тера. وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الواو, вов ю, نيابة عن الضمة, доммай метта йолу. И вов ду шуна цо дуьйцург. И вов рафӀ хилар билгало ю, доммай метта долу. لأنه ملحق بجمع مذكر سالم. Иза жамӀ музаккар салимах тардина ду. И хӀун ала гӀерташ ву, вай жамӀ музаккар салиман иъраб лучу хенахь, вовца рафӀ деш, тӀаккха яца насб, жарр деш дара-кх вай. А تسعون ша жамӀ музаккар салим дац иза, ша жамӀ музаккар салимах тардина ду иъраб даларехь. То есть цуьнан санна иъраб делла боху, цуьнан санна иъраб даларехь тардина ду иза. А رجلا аьллачу хенахь تمييز منصوب, насб дина тамйиз ю, وعلامة نصبه, цуьнан насб хилар билгало, الفتحة الظاهرة على آخره, цуьнан чаккхенгахь гуш йолу фатхьа ю. ركب السفينة 200 مسافر. ХӀорда кеманна тӀехиъна 200 некъахо, мусафир. ركب фиӀл ю, السفينة мафӀулун бихӀи ду, 200 аьлчи فاعل مرفوع, рафӀ дина фаӀил ву иза, وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الألف, алиф ду, نيابة عن الضمة, доммай метта долу. لأنه ملحق بالمثنى, иза мусаннах тардина долу дела. То есть 200 бохуш дерг, иза шиъна тӀенисвеш двойственное числох тардина ду иъраб даларехь. Цундела цуьнан рафӀ хилар билгало алиф ду боху цо. ТӀаккха ТӀаккха цул тӀаьхьа وحذفت النون للإضافة. Цуьнан нун дӀадаьккхина إضافة. Иза аьлчи дика хир ду шуна. مائتان ма дара иза, مائتان. ТӀаккха кхидӀа مسافر аьлча مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره. И иӀраб хууш ду вайна. قطع القطار 500 ميل. Оцу поезда 500 мил некъ бина боху, некъ хадийна. قطع فعل، القطار فاعل، 500 долчохь خمسة مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. Цул тӀаьхьа وهو مضاف олу خمسة бохучунах. А مائة аьлчи مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره. وهو مضاف ду иза. مضاف. ЦӀа муха хуьлу? خمسة аьлча мафӀул ду, وهو مضاف. مائة مضاف إليه ду, وهو مضاف ду. Цул тӀаьхьа ميل аьлчи مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره. И иӀраб хууш ду вайна. Так, дукха хьала узай аса. طاب المكان هواء, меттиг дика хилла هواء-хьара. طاب فعل ю, المكان فاعل ву, هواء аьлча تمييز منصوب, насб дина тамйиз ю-кх иза, وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. Кхин иӀраб дац цуьнан. Адам сема хила деза-кх, хӀокхунах массанехула цхьа керла веанчо насб ю, насб дина ю, исам ю аьлла, мафӀулун бихӀи иштта ала йиш яц. Я хьал ала йиш яц. Хьажа веза иза, цуьнан маьӀна муха хуьлу. طاب المكان, меттиг дика хилла аьлча, цунах лаьаш долу хӀума цо билгалдоккхуш делахь, тамйиз ду иза. العنب من ألذ أنواع الفاكهة طعما. Кенаш стоьмех мерза стом бу боху чомехьара. العنب مبتدأ ду, من حرف جر مبني على السكون لا محل له من الإعراب ду. ألذ اسم مجرور بمن ду وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره. وهو مضاف ду. وهو مضاف. ТӀаккха кхидӀа: والجار والمجرور متعلقان بخبر محذوف, а и جار مجرور من ألذ ду-кх иза. ХӀара جر деш долу хьарф من ду, مجرور ألذ ду. И جار مجرور متعلقان, и шиъ хоттаделла ду, جار مجرور. ХӀара من ألذ ду-кх. بخبر محذوف, дӀадаьккхина долу хабарций. تقديره, и хабар лоруш ду, كائن. العنب كائن من ألذ أنواع الفاكهة طعما санна. И جار مجرور хоттаделла ду цуьнан хабарца, дӀадаьккхина долу хабар, хабар كائن ду. ТӀаккха أنواع. أنواع аьлча مضاف إليه ду иза, مجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره. وهو مضاف. الفاكهة مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره. И иӀраб вай дина ду. ТӀаккха кхидӀа طعما ду, طعما. تمييز منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. Кхийтирий? القاهرة أكثر من الإسكندرية. Каир тӀех дукха ю боху цу Александрелла. Стенехьара? سكانا, бахархой хиларехьара. То есть жительш буй, уьш хиларехьара дукха ю. القاهرة مبتدأ ду, أكثر خبر ду, من حرف جر مبني على السكون لا محل له من الإعراب ду. وحرك, цунна хьаракат елла оцу минан, بالفتحة, фатхьайца, мин сукун ма дара эццехь хила дезаш дерг. لالتقاء الساكنين, шиъ сукун хуьлу дела. Мин оцу нун тӀехь йолу сукун, оцу лам тӀехь йолу сукун. И ши сукун цхьаьна ца кхетийта, минал аьлла фатхьа елла цунна. А الإسكندرية аьлчи اسم مجرور بمن، وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره. والجار والمجرور متعلقان باسم التفضيل أكثر. А хӀокху меттехь долуш долу жар, мажрур, мин Искандария ду-кх иза. الجار والمجرور, и шиъ متعلقان хоттаделла ду باسم تفضيل أكثر. Исму тафдил аксар дуй, цуьнца хоттаделла ду цаьршинна маьӀна. А سكانى аьлчи تمييز منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. Ас и хууш долу иӀрабаш юха-юха доьшуш, цуьнан маьӀна ца ди, хӀунда аьлча хенахь вай дукха хенахь дуьйна юха-юха доьшуш долу дела, шуна и кӀордор долу дела. Хаттар ду эцехь? والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت. أستغفرك وأتوب إليك.